Witam wszystkich. Dzisiaj w odcinku temat, czy warto kupić akcje firmy Nvidia przed wynikami Q3, które będą miały miejsce za kilka dni. Nvidia to oczywiście obecnie król procesorów GPU. Postaram się odpowiedzieć na pytanie z tytułu, jaki jest ogólnie sentyment na rynku i co może się wydarzyć po ogłoszeniu wyników. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, jaki jest ogólnie sentyment na rynku. Mamy tutaj dwa źródła z Forbes i Yahoo. Możemy przeczytać między innymi, że wyniki mogą wstrząsnąć rynkiem w górę lub w dół. Czyli jak zwykle od wielu już kwartałów dużo zależy od wyników firmy Nvidia, szczególnie jeśli chodzi o rynek AI. No, do tej pory firma dowoziła wszystkie estymaty i dlatego no, wciąż rynek szedł do góry. I zobaczymy, jak będzie tym razem. Mamy tutaj zdania typu, jeśli Nvidia spełni oczekiwania, dalej będziemy mieli wzrosty na rynku, szczególnie jeśli chodzi o firmy technologiczne. Firma potwierdzi pierwszeństwo na rynku przed firmą AMD, która no, aspiruje oczywiście do tego rynku też procesorów GPU. No, jeśli chodzi o firmę AMD, zapraszam do innego mojego materiału. I wszystko będzie tak jak do tej pory, jeśli chodzi o ostatnie kwartały. Natomiast jeśli nie, możemy oczekiwać no, spadku kursu nie tylko Nvidia, ale też innych firm, szczególnie związanych z AI. Natomiast ogólnie inwestorzy jednak są nastawieni pozytywnie mimo wszystko. No, mówi się ostatnio sporo, czy jest ta bańka AI, czy jej nie ma, czy nie chodzi o samą firmę, ale ogólnie o AI. Natomiast wciąż jest ten apetyt na ryzyko. Tu mamy inne źródło, które się wypowiada w podobnym tonie. Mm, Czyli mamy tutaj, że mamy oczekiwania, jeśli chodzi o te wyniki. No i zobaczymy, czy Nvidia spełni oczekiwania, nawet w tych trudnych warunkach rynkowych. Sentyment jest wciąż tak zwany byczy. Pomimo tego, że są pewne obawy, jeśli chodzi o wycenę firmy, czy też konkurencję. No i oczywiście tutaj, jeśli chodzi o same kursy walut, to są też inne czynniki, na przykład ostatni shutdown w USA. Spójrzmy teraz na wyniki z poprzedniego kwartału. Jest to tabelka, która właśnie uwzględnia te poprzednie wyniki Q2. No i oczywiście no tutaj mamy wzrost rok do roku bardzo wysoki w tych liczbach. Tutaj mamy oczywiście przychód, marżę, zysk netto, na końcu EPS. No i dzięki tym super wynikom no, te wyniki pozwoliły dalej na wzrost samego kursu Nvidia, ale też innych firm. I sama firma przewiduje, czy przewidywała w tym okresie, że w tym kwartale będzie no, przychód na poziomie, tutaj będę mówił ja już w tych bilionach, 54 biliony w porównaniu do tej liczby, 46,7, czyli mamy tutaj wzrost plus minus 2%, czyli ta liczba plus minus 2%, przy wciąż bardzo wysokiej marży. Ta marża tutaj było no 72,4, tutaj marża jest nawet wyższa, czyli firma sprzedaje dużo przy bardzo wysokiej marży. Jeśli chodzi o same oczekiwania rynkowe, to EPS na poziomie 1,25 czy 6. Tutaj mamy te poprzednie kwartały, wszystkie EPS zostały pobite, no i tego też rynek oczekuje teraz.
Przy przychodach 55, tutaj 28 biliona, czyli w porównaniu do tej liczby, którą mamy tutaj, no jest to możliwe do spełnienia. Firma podaje właśnie 54 plus minus 2, czyli może być plus 2%, ale też minus 2%, natomiast jest to możliwe te liczby są możliwe do spełnienia. Jeśli się tak stanie, będzie to taki pierwszy czynnik, który uspokoi inwestorów. Drugi czynnik to jak zwykle jaka będzie przyszłość, czyli co powie szef firmy, czy coś powie, że coś takiego, że zaniepokoi inwestorów, czy nie, ponieważ no, oczywiście rynek wycenia przyszłość. Jeśli chodzi o przychody firmy, widzimy, że no, te przychody od pewnego momentu wzrastają wykładniczo. Teraz pytanie, czy faktycznie firma jest czy akcje firmy są aż tak drogie. Tutaj mamy poniżej wykres P do E dla Nvidia i AMD. No i widać, że dla Nvidia jest to 32,5, dla AMD 44, czyli ta wartość jest większa dla AMD niż dla Nvidia. Tutaj mamy ten wzrost w pewnym momencie na początku października. No, on jest spowodowany wzrostem kursu akcji po podpisaniu umowy z OpenAI, AMD. Czyli jeśli chodzi o tą wycenę, no, nie jest wysoka i nie jest to na pewno przeszkoda, żeby kupować dalsze akcje, w sensie inwestorzy nie muszą czekać na jakąś dużą korektę. Porównując dalej AMD do Nvidia, mam tutaj marżę. Mamy marżę zysku netto i marżę brutto. Jest to tutaj porównanie tej fioletowej linii do zielonej oraz niebieskiej do pomarańczowej. Oczywiście wyższe linie są dla Nvidia. No i widać, że no, marże dla Nvidia są no, większe, czy o wiele większe nawet niż AMD. No tutaj potwierdza się to, że no, potwierdza to, że te wszystkie wyniki, które mamy później, czyli firma sprzedaje dużo, czy bardzo dużo i przy wysokiej marży, no i obecnie jest to niewątpliwie lider tego rynku. AMD ma wciąż no, znacznie mniejszy procent udziałów w tym rynku. Jeśli chodzi o estymaty ceny kursu, dwa źródła. W pierwszym mamy bardziej wariant optymistyczny 350 dolarów, mniej czy średni to jest około 250 dolarów. Z innego źródła mamy podobne wyceny. No i w porównaniu do obecnej ceny jest to firma, która jest niedowartościowana w tym sensie. Jeśli chodzi o jakieś rekomendacje analityków na rynku, no to ogólnie sentyment jest dalej pozytywny. Widzimy, że większość jest kup lub mocne kup. Nie ma tutaj sprzedaj lub czegoś podobnego. Dalej mamy estymaty przychodu, zysku na następny rok i jeszcze do 2 lata, no to widzimy też szybkie wzrosty, podobnie jeśli chodzi o EPS. Na samym wykresie nie ma nic ciekawego, są to świece tygodniowe. Tutaj było maksimum, spadliśmy od tego maksimum w pewnym momencie około 16%. Obecnie jest to około 10%, czyli po prostu no nie ma tu nic nadzwyczajnego, powiedzmy zdrowa korekta. Pytanie co dalej, bo widać, że po tej świecy widać, że rynek no, czeka na te wyniki i się zastanawia. Po wynikach na pewno ten kurs pójdzie w górę albo w dół, w zależności od tego, co się wydarzy w środę, jeśli chodzi o przedstawienie wyników. Jeśli kurs pójdzie w dół, pewnie przybije tutaj strefę i możemy skończyć tutaj, w tej strefie. Później oczywiście zobaczymy, co się wydarzy. Więc podsumowując, oczywiście na rynku jak zwykle niczego nie można być pewnym. Jeśli chodzi o samą firmę Nvidia, no oczywiście wciąż ona ciągnie ten cały rynek, który jest związany z AI. Dużo zależy od jej wyników. Problem jest taki, że
te oczekiwania są bardzo wyśrubowane, jeśli chodzi o tą firmę, no i nawet najmniejszy błąd może spowodować obsunięcie się tego rynku. Rynek może stwierdzić, że pęka właśnie ta bańka AI. Jeśli wszystko będzie w porządku, no to rynki dalej pójdą w górę. Takie są oczekiwania. No i jeśli chodzi pytanie, czy warto kupić akcje, jeśli wszystko będzie w porządku, no to myślę, że tak, że dadzą zarobić. Natomiast zawsze jest to ryzyko, zawsze można sobie podzielić kwotę, która jest przeznaczona na zakup akcji przed i po wynikach, żeby ewentualnie uśrednić. Zmniejsza to oczywiście ryzyko. Jeśli ten film się Wam podobał, zapraszam do subskrypcji i lajka i do zobaczenia w następnych odcinkach.